Hai ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalbegipa video-na, na·simang nienga MMS Official YouTube channel-ko. Ripengrang, da·alde on·titi na·simangna vlog video tarie mesokatengamo. Dakgimina ripengrang, ian anga ia Paksachini re·bajok. Dakgimina ia Paksachini agangenchim ong·ode, chong·motan ian New Turachini anga da·o re·bajokmo. Dakgimina uchi kam ka·na gita re·anga, New Turachi. Dakgimina ian da·ode ia kosako na·simang da·o nikatenga. Ian kosako angni nokne. Na·simangna da·o aganatenga. Dakgimina bajar gita re·bana gitara wilwile re·bana nanganigimin, gari bhara nanganigimin, chong·motan gari gadubajahamo. Dakgimina ian ja·achi re·bajok, short-ko re·sotbaijok. Dakgimina ian New Turaona ia Do·bakol songoni short rama re·gipa dongamo. Dakgimina anga ia rama gita re·bajok. Dakgimina on·titi na·simangna mesokatna gita nangnikenga biaprangkomo. Ian na·simang da·o nikna gita man·enga, ian Tura Rongkon chiring ong·a. Mijatamo mikka waani a·sel chirang kimongjok. Unigimin ripengrang, na·simangna da·o video-ko name mesokatgen. Unigimin na·simang biaprangko aro chiringrangko na·simang da·o joljol niangna gita man·gen. An·ching da·o joljol ripengrang, na·simang da·o video-ni clips-ko nikna gita man·enga. Ian mijata mikka waani a·sel chi bilongen kimongaha. Niangaibo ripengrang, biaprang bilongen ga·suamo. Dakgimina ia kosako na·simang da·o bol wa·arangni bang·e donganiko nikna gita man·enga. Ia chini anga da·o re·bajok. Na·simang ramarangko niangbo ripengrang, na·simangna da·o mesokatgen angamo. Anga da·ode ia da·o nikatgipa rama gita anga da·o doanggen ia kosakchinamo. Chi kimongjok. Ripengrang, na·simang ia angni ki·sangchi rama chonako nikatengamo. Dakgimina ia u gita anga da·o doanggen. Dakgimina ripengrang, ia kosakchina doanggenmo. Ia kosako biap plain ong·a dongane. Ia kosako plain ong·gipa biapni bimingde ian A·patalmo. Dakgimina na·simangnaba mesokatgen, unigimin na·simang nikangna gita man·gen, da·o anga joljol re·anganiko dake. Oh, naptomade ia. Ja·an naptomsrangasamo. Ja·an naptomjok ripengrang, ia an·chingo anga ga·atachim. Oh, iaba naptomjokmo. Mikka waimina. Ja·an naptomaha ia nibo. Da·o doangengjokne, ripengrang, niangaibo biap bilongen ga·sua. Ianon ja·sue ra·gnok. Ripengrang, anga ian ka·machini da·o dobaengjok. Dakgimina na·simang niangaibomo. Dakgimina da·o dobaenga. Ripengrang, anga da·o ia ka·machini kosakona dobajok, dakgimina sokna gita am·engahamo. Da·sio na·simangna anga biap ga·sugipa, plain ong·gipa biap donga, chong·motan A·patal donga, inemina na·simangna aganataha. Dakgimina anga da·o sokbaengjokmo. Ripengrang, na·simang da·o nikna gita man·aha ia ka·machini, da·o anga ia kosakona dobajokmo. Dakgimin ripengrang ia biap bilongen plain ong·a ne, biap bilongen ga·sua. Unigimin na·simangna da·o anga mesokatgen. Unigimin na·simang da·o nikangna gita man·gen. Hai an·ching da·o joljol video-ko niangna. Ripengrang na·simang da·o nikna gita man·enga. Biap bilongen ga·sua mo. Ripengrang dakgimin anga ka·machini ia kosakona sokbaha biap plain ong·gipana, chong·motan ia a·patal biapona mo. Dakgimin niangaibo. Gimikan kanchari pangarasa mo, da·osa ritimbaengjok. Ian ripengrang da·o bol bijak ritimmiting, bilongen biap ga·sue nika mo. Biap bilongen dal·a ne. Ripengrang dakgimina na·simang sakantiba ia biapko nikangaha ine anga chanchia. Dakgimina ripengrang da·ode angni nok sokna gita am·engjok. Dakgimina soka gitanjok mo. Dakgimina angni nokkode na·simangna mesokatjawa. Indiba jen somoi anga 100K subscriber ong·a mo, 1 lakh angni channel, YouTube channel subscriber ong·a, unosa angni nokkode na·simangna mesokatgen. Unigimin hai na·simang 100K subscriber gapatbo mo, angni nokko nikna gita sikenchim ong·ode. Dakgimina ian na·simang da·o niangenga MMS Official YouTube channel-ko, na·simang gitalgipa mande ong·e angni channel-ko nichenga ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo aro like ka·bo mo. Mikkangchi na·simangna anga namnamgipa video-rangko ra·bana gita miksonga. Unigimin ripengrang na·simang nikangna gita man·gen. Ian ripengrang da·o angni ia ring well gipaona sokaha. Ian na·simang nikna gita man·enga. Mijao anga iako video tarimina mesokataha. Chi bilongen tipangengjok inemina. Indiba da·ode mikkawarang uani chi bilongen Isolni ka·saanichi chirangko bang·e man·engjok mo. Dakgimin ripengrang da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Je manderangan ia video-ko niachim nisoenggipa sakantiko mitela.